yama bo bon bini hunto cu mi awe den un otro un tipo di live stream, otro un tipo di un podcast, la mi yama asina e manera cu ya caba bo a bin ta custumbra di nos, pasobra nos ta drentando e temporada di eleccion. Pa mi ta importante pa bo scoge bon, pa bo scoge cu Corsou na curason, pa bo scoge Basá riba filosofia, ideologia, basá riba e hende ku bo ta sinti ku por prosperá nos pais. Abo i ami pareu. Awe mi t'ei, manera ku bo sa i m'a yega di bisa na mas ku okashon, mi no tin afiliashon polítiko, mi ta totalmente neutral, pero e seshonnan aki t'ei pa juist yuda abo Crea conciencia y ademas di esey tambe dicidi pa ken bo ta bay vota. Pasobra manera cu mi tabata conversando cu mi invitado un rato pasa off air, ta resulta cu gran mayoria di nos hendenan ta vota pa hende y no specificamente pa un partido. Ta p'esey mes awe mi ta yama bo bon bini den Hende den politica, cu enfasis riba hende. Awe mi ta conversando cu Ruisandro Seintje. Con ta? Por fin nos a make it happen, Seintje. Si, si, si. Por si, fin nos a Roberto. make it happen. Ja, great. Great di ta seca bo den bo programa. E hende, hopi importante pone enfasis riba hende. Riba Pasobra hende, si. hende hopi bia ta wòrdu lubida den totalidad. Den Hopi bia totalidad. nos a wak tur cos rondó, pero lubida riba e hende mes. Anto mi ta contento di por ta forma parti di e Fantástico. podcast. Seintje, mi ta bai yama bo Seintje, pasobra No, nos tur, sowieso. nos tur si. Aunke nan di fácil, fácil. Fácil. So mi Dikon? nomber ta fácil. Fácil. Mi nomber di cas, di cariño of di cas, manera mi mama, tata, rumannan, tionan ta fácil. Ta fácil. Dus nan ta yama mi fácil. Anto, Dikon? Bo sa, mi tanta a conta mi un bia Ku dia mi ta chikitu, e tabata yama mi asina. Asina. E di ora mi, ora un kos pasa, si, anto e bisa mi lanta, lanta, bo kai, bo bo ta yora muchu chikitu, e bisa bo lanta, anto ora bo lanta, mi bisa bo mira fásil. Anto asina e fásil a kuminsá bin e kosnan ku mi ta hasi, mi bisa bo mira bo hasié fásil, anto nan kuminsá yama mi fásil. Fe muchu Pero chikitu fe asina. awoki tambe, Awoki si, mi rumannan, tur, tio, tantanan ta fásil, anto dia. Ora mi bisa wende fácil, nan ta keda wak wende fácil. Sí, pasobra ora ku mi tabata den buska di bo number di telefòn, e persona ku a fasilitá mi e number ei tabata tine tambe Ruisandro Fácil. Sí. Anto el a app mi bèk bisa mi, ey, no ta numero bes bo a tene, pero ta asina i nos komo su amigunan ta yam'é. Ya, i kasi un hende ku a nabi tur hende hopi Tur serka. hopi serka, Sí, sí. pasobra asina mi ta wòrdu yamá Wòrdu den yamá. e kring hopi serkano di famia. Seintje, kiko a motivá bo drenta polítika? Bo sa Robert, na 2016 mi a wòrdu aserká komo profeshonal e tempi pa bai yuda den komo medewerker di minister Kit Martina na Justisi pasobra mi tin achtergrond polisial, mi tabata ta bon tin e background di sindikalista tambe, dus mi konosé henter e parti di CGOA etcetera. Anto asina mi a drenta komo medewerker den su kabinet, anto e gobièrnu ei tabata esun ku a dura tres luna. Despues ku e gobièrnu a bai a bai kas, anto e ora mi a wòrdu aserká pa señor Maria Libera Peters bisa mi, What about bo join Nacional? Anto asina mi di kuné, mi ta ku Nacional, pasobra dia mi a bai sera konosí mi a bisa nan, mi ta ku Nacional, anto mi ta un hende di hopi prinsipio i palabra, anto semper si mi ta vòlg politica djaseka, anto ideologia pa mi ta hopi importante, anto asina mi a drenta e partido ku tur hende sa ke a pasa 2017 i nos a bin bèk na 2021. Pabiano di ideologia, kua bo ta sinti ta e balornan di abo komo hende ku ta yuda bo den tomo di desishonnan polítiko? Bo sa ta korekto. Ta korekto, ta honesto, ta transparente i ku e gevoel ku bo sa m'a hasi e kos na mi konsenshi i m'a hasiel i mi por Na tin eer en pas. geweten, Eer manera en nan ta bisa. geweten, na Sí. manera ta bisa na hulandes, m'a hasiel anto ku mi tin pas ku mi mes. Anto na momento ku mi hasi e kos korekto i ta honesto i ta transparente, mi no tin problema ku mi desishonnan. Anto esei tabata, esei ta mi kompas. Eigenlijk den politica pa mi haci cos cu satisfaccion pa mi yuda, pero e satisfaccion tin bia cu mi tin cu bisa bo no tambe. Anto e hopi bia mi ta para p'esey, dus mi ta para pa cierto principionan cu tin hasta hende ta bisa bo, ay bo ta arogante pasobra bo ta bisa e cos cu nan ta bisa bo normalmente un politico no ta bisa bo, no e ta bisa bo asina, anto mi ta bisa nan bo sa mi no ke ta e politico cu bo ta bisa bo a mira bo a gaña mi mehor cu e otronan. M'a Pasobra komprendé. hopi bia tin hende ta pidi bo un kos ku nan sa ku ta imposibel òf den nan afan nan ke pa bo make it happen, anto ku bo sa muchu bon ku bo e no ta bai asina. Anto hopi bia nos ta, bo sa, pa tòg keda bon forma bo ta duna hende un speransa faltu bisa bo sa mi ta bai regla e koi pa bo. Anto bo sa ke no ta wòrdu reglá. Anto despues di seis, ocho luna Hende ta topa bo of e ta topa un otro di bisa nan hende aki ta gaña mi cu anto ora bo bisa un hende no e cos no ta bay sosode hende bisa ki fati e ta arogante e ta kiko pero e ta gewoon ta honesto anto esey ta ami ta honesto ta transparente ta pesey tur cos cu mi haci mi ta sali bisa mi ta bisa masi tal masi tal masi tal. Pero con bo ta sigura tog cu bo ta representa E ideologia, papiando di ideologia, di bo votadónan. Pasobra mi votadónan ke pa bo ta honesto ku nan. Na final, Juist, si, e si tòg bo ta maye, honesto, ey, si, e koe mi no por hasi. si, mi no por hasié, pero kiko si por? Den Juist. ki kuadro si Si ta por. posibel? M'a Dus komprondé. semper mi ta wak loke bo ta bisa si no por, pero kiko si ta factibel? Kiko si ta conta pa bo? Con si conforme Kisas nos mi no por reglanan? cumpli cu bo shen shen, Einanan. pero ban busca un middenweg. Si, Esey. juisto. Of locual cu bo ta bisa aki, asina aki no, pero ci asina aki si. Anto por ta e ta mas largo, pero ta esey ta ta conforme nos ley y nos reglanan. Anto tene cuenta cu tal y tal. Dus semper mi ta naba un speransa, pero no ta hopi bia tur hende Ke e tende esei, nan ke kos mas lié, mas purá, pasobra tur hende a pèrdè konfiansa. Anto esei ami ke transmití, e konfiansa ku mester tin, pasobra sin konfiansa bo no ta yega yun kaminda. Si un hende, anto esei nos a bin ta pèrdè, konfiansa den polítika, konfiansa den sistema, konfiansa den tur kos. Anto si bo no tin konfiansa, yu hende no ta kere, pasobra business ta about Trust. Anto si nos no por tin confiansa cu otro, si nos no ta confia nada, si bo ta skeptico, e cos no ta cana. E cos no ta cana. Anto ami ta bezig ta traha riba esey. Anto esey mi a bin cu mi cu mi personalidad, cu e forma cu mi ta hacié, anto mi a crea confiansa. Anto e confiansa cu mi a crea, bo ta mir'é ta resulta cu hendenan ora mi papia, Nan ta, nan, nan ta, nan ta bisa, no, e ta bèrdat pasobra nan a mira ku loke mi bisa mi ta pone Bo ta akshon pone su akshon tras. su tras. Awor, Seintje, si, si, si bo ta honesto, si bo ta tell it like it is, manera nan ta bisa, e kos ei ta hiba na krítika. Manera bo Juist, mes di, sí. tin hende ku kisas yama bo arogante, bo ta mira, bo, bo a bira arogante, bai a Sí, título, bo a bira arogante. sí. Pa abo, òf esei ta e persepshon ku nan tin, pa abo bo ta djis kumpliendo ku un di bo balornan ku ta e honestidat. Pero tòg kon bo ta deal on a personal level ku e krítikanan ku bo ta risibí pa desishonnan polítiko ku bo a tuma? Bo sa, e ta un bon pregunta, anto ta un pregunta ku den kuminsamentu sin gaña bo, bo sa, bo tabatin, mi ta tin moeilijkheid pa deal ku den, pasobra mi sa muchu bon ku n'ta asina, pero ta e persepshon. Anto e ora kon mi ta bòlta, kon mi ta splika mas mihó. Por ta, mi tin ku bis'é di otro forma, ma si esei tambe. Esei tambe tin. Esei ta hopi Un ta importante. kiko bo ta Un ta kiko bisa, bo ta bisa, sino kon kon bo bo ta ta bis'é. bis'é. Anto Exacto. e, anto hopi bia kiko mi a ripará, tin bia bo ta asina den rush Ku bo no tin hopi tempu pa mi sinta splika ku hende ku anto bo ta bis'é por ta e ta zona hopi kort door de bocht. Anto esei mi a tum'é komo refleksi pa mi mes, anto bisa ok, no por ta mi mester splika di otro forma òf mi mester tuma tempu splika e hende ta dikon no por. Bo sa? Anto e ora e lag'é komprondé i ta p'esei Esei, asina mi a kuminsá deal kuné, anto bo ta mira ku tòg e persepshon ta kambiando tiki tiki, anto laga hende konosé bo mas. Dus mi tabata hopi den kuminsamentu, e trabou, mi ta tin ku prueba hopi kos, laga hende sera konosí ku mi, anto bo ta den hopi hektik. Anto tiki tiki mi mi a sali mas, mi a kuminsá haña e charme, anto hende a kuminsá tende mas di mi, tende mi papia mas, anto asina nan bin Bin pasá e pensamentu, pasobra despues mi a kuminsá tendé tambe, no, nos a tin otro pensamentu, pero oké, nos a kuminsá Sí, komprondé. persepshon Anto, ta ta otro. sí, Sí. anto, pero sí semper mantené Ta honesto ku hende. E ko e kos di pa mi tin un balor hopi importante. Ta korekto, ta honesto, anto no drenta, bo sa, e e e polemika kada be ribirishi ku kiko torno. Keda kon ku e kompas, pasobra mi ta kere asina nos ta konstruí un mihó komunidat. Keda ta, bo sa, e hende ku ke ku ta mira nan mes den mi. Dus e hende ku ke pa bo ta akuerdo riba kosnan, riba desishonnan, anto ku nan por konfia ku ora bo bisa un kos ta asina. Pero no ta tur semper nos lo ta di akuerdo, sí. No, Pero nos esei. ta di akuerdo ku nos lo por ta eventualmente den desakuerdo. Juisto. Anto Right? esei ta hopi importante. Dus kaminda nos por bai fe otro, pero nos sa e pensamentu, anto Korekto. respetando otro. Bisando esei, Sentje, ki kiko abo ta sinti ku den e, laga mi yama e tres aña i meinan aki, no, ku bosnan tabata den gobièrnu, ki bo ta sinti tabata e reto di mas grandi pa abo? Nos kuminsá personalmente. Bon, personalmente e reto di mas grandi ku mi ta tin ta ta, bo sa bo tabata tin ta tin hopi sonido ei fonan ku e e gai aki por Sí, e hasi e pore, trabou, e pore. e pore, e dudanan Sí. ei. Anto esei tabata un reto, pero mi mi e ta un challenge pa mi pasobra mi sa, mi konosé mi mes ku mi mi ta bai p'e 100%, pero e reto ta pa bo laga hende haña e konfiansa. Manera mi a indiká awor, e konfiansa den bo trabou, e konfiansa ku bo sa di ki bo ta papia, E konfiansa di ku nan por konfia den bo palabra. Anto bin ku resultado. Dus, dado momento, bo team rondó di bo, e ministerio, kòrda bo mi ta bin di polis, pero hopi di nan ta sa ku mi ta tin un MBA, mi ta tin dos master degree, etcetera, bachelor. Teoreticamente mi por papia riba ekonomia, pasobra mi tin e degree-nan, pero nunka mi usa nan, nunka mi bisa, bo sa mi ta MBA-er, mi ta kiko, nunka, gewoon 100% gewoon normal. Pero Ora mi a cuminsa splica y y analisa, pasobra esey mi ta hopi fuerte den dje, anto mi tin opleiding nan tambe, anto nan a cuminsa hopi lia comprende cu hepa e e minister Mi ta kere sa respeta e titulonan tambe un Si, tiki. anto e minister ey sa di ke ta papia, e meneer Sentje aki e ta comprende cosnan, anto tiki tiki ora bo a bisa ora bo habri bo papia, Anto bo ta haña nan mei, anto e kosnan por a kuminsá kana. No ta tur bia nos ta ta den mesun liña ku otro, pero nan a komprondé esei sí. Anto dado momento ta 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 sa unda bo ta bai, laga e hendenan komprondé unda bo ta bai, ta hopi importante pa bo buk resultado den short term. Anto esei tabata ta un dje challengenan hopi grandi. Bo ta surprise mi mes awoki, bo ta hende? Bo ta, sí, bo ta bezig ta surprise ami mes, pasobra Ya, sinceramente bo no ta esentje cu hende a conta mi di dje. Ta p'esey semper semper bay mi ta mi ta mi ta prefera di tin e hende na mi mesa pa ami mes por opina of pa ami mes por crea un impresion. Anto esaki mi a yega di bisa den diferente otro sesiesnan tambe. Ami ora un hende bin conta mi un cos nunca mi no ta echt opina pasobra mi ta bisa ami hende y nunca Bo sa ki mi ke men? I politikamente, kua ta e reto di mas grandi? Politikamente ta bo sa tra ku bo tra ku o bo otro koleganan pa bo por yega na e meta komun pasobra politika ta keda ku kada ken ke skor si. Kada ken ke haña e e e e fama, kada ken ke ke haña e votonan na final di dia pa nan regresa. Anto esei ta algu ku bo sa ku ku ta hopi moeilijk Eigenlijk pasobra na final di dia tòg e kompetensia t'ei. Anto e ta un realidat den e sistema di koalishon ku bo ta traha den. Pero komo hòmber di deporte, bo sa di kompetensia. Sí, mi ta parti di kompetensia i mi no tin miedu di kompetensia i mi ta un teamwork tambe. Dus mi ta un team player, nos ta traha huntu. Ora bo deporte eigenlijk ta teamsport. Hopi bia kasi tur deporte ta teamsport. Dus Ya, tennis, golf, etcetera. Pero ainda bo mester hendenan ku ta yuda bo. Ke si bo ta, bo tin un team huntu ku bo. Anto ami semper ta bisa tòg esei tabata un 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 challenge, un reto. Anto hopi kos tambe ku ku den e sistema ta e e e e burokrasia. E burokrasia ei ta pone ku e kosnan no ta kana manera bo ke pa bo por yega mas lia. I kon tòg. bo ta garantisá e transparensia den bo ministerio? Bo sa splika hende ta tin no tin un agenda kon transparente, bisa ki bo ta bai hasi, kon bo ta bai hasié, etcetera. Tin asta mi ta bisa ku ora mi no ta eens, mi ta bisa esei nos no ta bai hasi. Dus, anto bo ta haña ku hende tòg pa haña nan zin, nan ta bai purba modo di influenshá Vi otro kanalnan pa tòg papia malu, pa bo sa ken sa di kiko. Anto asta ora bo ta hopi transparente, bo ta kore peliger ku nan ta por un modo di jeopardize e kos, òf ora bo ta hopi eerlijk ku bo bin dilanti bisa kiko bo ta hasi tambe ta por un modo di pone pia pa bo. Dus dado momento bo tin ku buska un balansa pa tòg make things happen. Anto hopi bia mi tabata usa e ekspreshon Mi no ta papia hopi, sino mi ta traha den silencio, anto mi ta presenta e resultado. Pasobra asta ora bo ta na fabor di hende cu ta contra, pasobra nan no ke mira e exito na e abo hacié, por ta nan ke mira nan mes hacié. Anto esey tambe ta un challenge den den henter e arena politico aki. Anto nos ta yam'é politica, cu ami tin hopi problema cun'é, pasobra mi no ta yam'é cu e politica. Con bo ta yam'é? Mi ta yam'é cu e con egoismo. Wow. E ta un egoismo pasobra abo ke hasié pero bo ta lubida ku nos ta sirbi un pueblo. Nos ta sirbi un komunidat ku ku ta anhelá di gaña konfiansa bèk. Anto kada bes ku nos ta bringa otro pa esun no hasié, pa ami hasié, pa ami ta esun mas popular, pa ami, bo ta hasi daño na henter e sistema. Pero anto e koi ta dura korto pasobra awor aki bo ta den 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 laira pero e hende ta bin mira e kos e tiki tiki Anto bo downfall ta bini. Ke meneori na mi bai bek na na liderazgo ori pasobra si bo ta un team player pero tog bo ta na kabes di bo ministerio den e tres aña i meinan ku bo tabata den e funcion ki estilo di liderazgo bo tin ori? Mi tin un liderazgo kaminda mi ta empower hende. Empower. Anto esei mi a hasi hopi den mi ministerio tambe. Anto kada bes mi tabata bisa e MT ledennan, laga hendenan djabou tuma responsabilidat, pone nan den funshon, empower nan. Dikon kada bes ku un MT no t'ei, bo ta haña ku esun ta vervang pa esun, pa esun, pa esun. Dus tur bia horizontal, nunka vertikal un hende djabou ta bini. Anto esei tabata algu ku mi tabata stress hopi riba dje. Ey, laga hendenan bin ariba pasobra bo tin ku traha otro pa mañan Dios ke e e e organisashon ta mas fuerte. Si ta bosan so tin tur e konosementu, ora bosan kai afó, no tin hende, no no bo no tin bo no tin bo bo por bo no tin hende ku ku por karga kuné. Anto empowerment ta un di mi sistemanan ku mi ta ku mi ta duna leiderschap. Fantástico. Empower hende. Mi ta gusta esei Nami, hopi. nami awoki tòg drenta polítika un rato. Resientemente bo hasi un yamada na gobièrnu aktual pa manehá koutelosamente e fondonan disponibel pa desaroyo di e playanan, sin krea pániko tokante posibel pèrdida di rekursonan di invershon. Paso ta un ministerio ku bo bai laga atras, ta bo bazòrg p'esei. Segun Abo, Seintje, tin solushonnan pa garantisá ku e plaka ta wòrdu poné na bon uso. Dor di duna CTB un ròl mas grandi den maneho di e fondonan aki. Esaki a sali den korant, si mi no ta ekiboká ta na komienso di òktober. Souiso tin asuntu di playa tumando lugá, konstrukshon, embeyesimentu. Tòg mi tin gana di sa bo posishon riba esaki. Seka nos awoki. Pasobra mi sa ku el a sali den korant, pero seka nos, kiko ta bo posishon? Mi posishon ta ku mi ta kere ku nos tin ku manehá nos assetnan pasobra nos a mira kon e kresementu turístiko ta i nos playanan ta number uno. E outentisidat di nos playanan ta esei ta wòrdu bendé mas i el a sali den e E kongreso, dus e forumnan ku mi a organisá tambe, tan tempu mi ta minister, el a finalisá di 27, esei ta e lokual ku nos ta bende afó. Anto mi tabata kana un trayekto pa haña shete beach pa CTB beheernan kaminda nos ta krea fasilidat. Pasobra mi ta di akuerdo ku na e beachnan mester krea fasilidat. Fasilidat mi ta referí na wc, duch, un par di kiosko kaminda hende por kumpra Manera a algo. sosode na Marie Pampoen. Juisto. Ya, it's beautiful. Dus, Bunita. anto asina bo ta inkulká henter bo komunidat tambe hasi e empresario chikitu na e partisipá den henter e negoshi Sí. Nos ta di turismo. empoderando atrobe. Juisto. Anto Ya. esei, empoderá e komersiante chikitunan. Mi no por bai traha. Beach Club riba e santu. Ora mi bai traha Beach Club riba e strand no, mi ta asesiná e asset di mas grandi. Anto nan no ta komprendé esaki. Anto esei mi ta haña jammer. Anto mi no ta hunga polítika kuné, anto mi a splika nan. Mi ta bisa Prome Minister ku ker a keda ku e beachnan outomátikamente pa e tin algu pa e por score polítikamente. Mi ta di akuerdo pasobra esei si ta polítika kon mi por bini den pantaya pasobra ta mi eigenlijk ta mi partido tene dus MFK tene dus e e ta duna ami òf CTB nan pero eigenlijk si nos ta above politics si nos ta wak pais nos tin ku hasiele pero oke mi ta bisa nos tin ku traha na lado. E wc-nan ku tin kaba tur tur biewi, drecha nan. Si bo ke bai un piso pone un mirador mes, bo ta traha riba ku palapa. Pero den e santu, si nos hasié den pasado ku nos no ta tin tur e konosementu, awor ke den 2024 nos por hasi e fouti. Anto esei mi ta bisa. Anto e fondo ku ta riba kapitaaldienst mi ta splika i nan sabe mas mihó ku mi tambe ku si aña sera bo no us'é bo ta pèrdè pasobra bo no a a a verplicht e fondo. Anto esei si bo mand'é pa CTB bo es el a kita fei bo kapitaaldienst e ta bai anto bo ta duna un opdracht di ehekushon kiko CTB tin ku hasi e fondo ta para einan el a kita fei kapitaaldienst e ta kumpli ku kontabiliteit anto bo no ta den e hanshi anto bo por konstruí Konsiente sin ta den rush. Anto esei tambe mi a bis'é pasobra esei tambe ta posibel. Esei ta faktibel. Asina mi a hasi ku fondonan di formashon. Nos a mand'é CTB, anto CTB ta haña opdracht kon nan tin ku hasié, anto e e meño den kaso aki ta kontrolá. Dus asina e ta bai. Dus e ta kumpli ku tur lei di kontabilidat tambe. Anto mi ta haña yamer ku tòg nos ta insistí di hasi esei. Esei pa mi ta yamer. E di dos pregunta, so nos tin netamente dos pregunta polítiko pa nos pasobra ta hende den polítika. Banko Sentral di Kòrsou i analistanan ekonómiko ta pronostiká un kresementu di te ku 4,9%. Cijntje a indiká ku personalmente bo ta kere ku e kresementu por surpasá e proyekshonnan aki. Enton segun mi tabata 5,1 base menshon di dje. I ta indiká ku e sifranan ta reflehá, oe ku ta bin, e impakto real di e polítika ekonómiko ku bo a dirigí. Korekto. Esei ta e realidat, anto maske tur hende ta kòrda ku dia mi a bisa ku turismo ta e low hanging fruit ku lo mi bai rekuperá ekonomia saliendo fi pandemia ora mi a huramentá ku mi a bago. Tur hopi di e analista ekonómikonan ke a bisa imposibel, yu hende no ta bai biaha, dus e bien bièrè ke no sa ke ta papiando di dje, e no ta ekonomista, etcetera, etcetera. Awe nos ta ripará ku el a rekuperá mas trempan ku tur hende a imaginá nan mes i e kresementu aki nos no a eksperensi'é den 20 aña. E pais aki su ekonomia tabata krem ku 1%, 0,5% bai atras. Anto dikon mi a bisa asta mi ta kere ku e lo ta mas grandi? Pasobra semper Banko Sentral ta kouteloso. Semper e ta Pa no duna un speransa. Ta muchu grandi. E ta preferá di dun'é mas abou. Tiki mas abou. Anto laga e sta suprasá. Anto semper el a sosodé den 2023 tambe. Dus el a bisa 3,8, e tabata na final 4,2. Ta p'esei ami ta bisa, a saká fi dje seis semper nan ta kouteloso ku e kalkulashonnan. Anto bo ta mira Kon bou a eksplotá, bo ta mira tur e apartamentonan, tur e invershonista, pasobra atrobe e invershonista ora e skucha bo komo minister, e ta mira e direkshon, e ta mira e konekshon, e aerolineanan ku ta bai, e ta bisa ok, i mirando e produkto aki mi por invertí den Airbnb, konstrukshon di apartamento, hotelero ta bira, mester mas kamber, hopi, hopi hende ta biniendo Kòrsou, dus e ta bai invertí. Dus e konfiansa ku nan ta mira den e minister, den e maneho, den e politika, ta pone ku e invershonista ta hinka hopi mas tantu sèn. Ora e mira ku no tin e konfiansa ei, e kuminsá pèrdè den gobernashon, ke ta hasi? E ta wanta un ratu. E ta bisa, Laat mi wak kita ei pasa. Pasobra mi no ta bai hinka den mi sèn ku despues mi ta mira ku nan ta asesiná eigenlijk e e e e pilá ekonómiko ei. E ora ei Mi mi ta bai pèrdè pasobra hende ta stòi bin i kere mi. E turista aya afó hopi bia nos no tin ku traha un kos pa nos mes. Nos tin ku trahe pa e merkado ku ta bin trese sèn, ku ta bin trese divisa. Anto hopi bia e hende ei ke bai un kaminda natural. Ora e skohe pa bin Karibe e ke hañ'é den su outentisidat. Si no e ta bula bai Dubai, e ta bai Bali, e ta bai Ibiza, e ta ma bai hopi dje kaminda. Anto ta p'esei mi ke habri nos wowonan. Anto nan tambe bai ku mi pero tòg nan no bo sa esei mi ta haña. Sí. Entonces nan ta bisa Ruf bo tin ku puntra e tal i tal kos i ta netamente lokual ku Ruf no ta hasi. Ta p'esei e plataforma aki t'ei pa abo tuma bo desishon, pa abo eigenlijk saka bo konklushon. Ami no t'ei pa mi kuestioná si, pero nan a bisa 4.9, bo di 5.1, mi ta kere ku ta, mi ta kere ta 4.8, whatever. Ruf no ta hasi esei. Mi ta laga e personahe, e polítiko kòmbersá di manera ku abo por konkluí. Ami ta interesá den e hende, pa ken nos ta votando? Anto e ori tòg Senchi, mi ta kòrda nos a topa otro na un evento, bo di ku mi, òf no, ami a puntra, ami a puntra si bo mester bin bèk, tòg bo ta bisa ekonomia, turismo, no. Esei a kambia òf bo ta bisa lo bo tin bo mirasnan pa algu otro? Bon, mi mi ta bisa semper, bo sa, mi a mi a traha den un sektor ku mi a a sinti mi hopi bon den dje, mi a mi a mira e kresementu real, mi a mira tur e trabounan, anto tin trabounan ku bo tin gana di kabi hasi, Pero ora bo ta den politica, nunca bo no sa ki mandato bo ta haña di e partido. Pasobra mi ta pertenece na un partido. Anto semper mi ta prepara mi mes cu mi por asumi otro funcionnan tambe. Anto esey tambe mi no tin cu perde for di bista. Ta p'esey mi ta, mi ta, ora mi ta papia, mi ta papia algemeen tambe riba otro sectornan, otro, otro visionnan cu mi tin. Pasobra mi ta Bon, laga mi, laga mi djis puntra bo esaki, cu ta un. Un kartera ku si ta yega mi hopi ku ta edukashon, enseñansa. Dikon? Pasobra e muchanan tin ku haña un bon base pa nos por sigui produsí hende ku por prosperá nos pais. Dus esei ta un un tópiko hopi yega na ami. Oke, si no ta turismo. Si no ta ekonomia, kiko abo lo hasi pa enseñansa? Bon, enseñansa, mas ku enseñansa so e parti formashon. Nos tin ku ban forma nos komunidat. Nos tin ku ban bin ku sistema pa nos kambia e mindset, e kambio di e pensamentu. Ban pensa pa nos futuro, pa nos next generashonnan. Anto kon nos ta bini bek enorme balornan. Pasobra bo tin ku kuminsá kresé nan Kaba pa bo bou op riba e e edukashon ku nos ke men di enseñansa na nivel subi subi gradualmente. Pero nos falta e base, e fundeshi a a kibra un di un forma of otro nos no hasi muchu na dje. Dus nos nos a kuminsá traha Mi ta pensa ki ta kibra, mi ta pensa ki ta stanká. Oh, oh juisto. Dus e no a sigui desaroyá. Ya, nos a sigui desaroy'é. Anto einanan ta e e loke nos tin ku base. Dus si mi bira minister di di enseñansa. Por ehèmpel. Por ehèmpel, esei bo tin ku bai tras den e fundeshi ei, anto pa bo bin ariba. Anto mi ta kere ku ku mi ta kere tur hopi hende ku ta sinti asei. Tantu di ariba bin abou, di abou bai ariba. Pasobra esunnan mas grandi e mentalidat ku nos a Kumis nos a kweek awor aki tambe no ta yuda na e vision pa build up un generashon. Sí, social media no ta kontribuí tampoko, Sí, pero anto nos no hasi nada na dje. Nos ta kedando muchu ketu. Hopi hende ku sa ta keda òf sa mion ta kedando ketu pa nan no wòrdu ataká riba social media ku nan partinan personal. Anto nan ta evitá di duna opinion riba kos ku ta robes pasobra fásilmente ta traha un fake account anto bai bisa kosnan personal dje hende. Anto e tipo di mentalidat ei a bira ta dominá. Anto ora e ta dominá hende ku sa mas mion òf ku por kontribuí a kuminsá keda ketu. Anto un grupo chikitu ta hasi asina tantu bochincha riba social media ke ta kuminsá parse manera t'esaki ta nos realidat aktual. Anto e kosnan nos tin ku kambia nan. Kon nos ta kambia nan mi ta kere? ku krea kampañanan mas pa eduká, papia mas i konsientisá. Anto ban hasié. Anto si nos hasiel i krea un vibe kaminda nos ta papia mas miyon i manda vibrashon positivo, mi ta kere esei ta bin, pero mesun momento bo tin ku traha riba e fundeshi ku nos a bisa ta stanká ei pa nos eduká e muchanan ku ta lanta awor aki. Anto outomátikamente Bo ta bo bo desaroyo ekonómiko ku tur eseinan ta bai Mi ke sluita. djis pa nos oudiensia splika mi mes un ratu kiko mi ke men ku stanká pasobra mi no ta drenta área polítiko. Lokual ku mi ke men ta ku e muchanan di awendia nan no por wòrdu formá ni eduká di e manera ku Ruvette ku tin 45 aña a risibí e edukashon. Paso nan ta den un otro generashon, tin hopi kos ku nos no a mak mei, ta p'esei un rato mi a hasi, un rato pasá mi a hasi menshon di social media. Social media su e espasio ku e ta tuma den e brain di e hóbennan ta asina tantu ku nos no tabata tin e koi ántes. Nos ta haña wela ku ta pasa nos un slòf na nos atras si nos No respetá, tata ta bin dje a banda ku un faha den man pasobra haña un vir, e no ta asina ei mas. E no ta asina ei mas i mi no ta bisa tampoko ku e kos nei ta e e manera korekto, pero el a funshoná pa nos sí, ata nos sinta aki. Pero e hóbennan di awendia tin mester un otro un aserkamentu. Anto e aserkamentu ei nos tin ku nos tin ku garantisá ku e ta tuma lugá pa nos no perde e muchanan of pa nan kai for di e sistema edukashonal. Esei ta mi preokupashon komo siudadano mas grandi, nos muchanan. Mi tin, mi ta 100% pasobra mi tabata presidente di softball, mi ta den direktiva di Little League, Liga Pabou, anto mi ta tata di tres yu. Unu ku ta biba na Hulanda di 23 aña, un hòmber di 26, anto mi tin un chikitu di 11 aña. Ful otro. Dus, juistu. Anto mi ta eksperensiá e gap ei, anto mi ta eksperensiá kon e mucha di 11 aña awor aki ku a lanta den un otro époka ku esun di 23 ku 26 aña, kon otro e ta, anto lokual ku Mi taba con mi ta alanta esnan mas grandi mi no por e no ta No, cuanto en ta pasa en mas en ta riba ni esun chiquito funciona e no ta cune. funciona No, cune dus no. e e e e e sinta pone sinta papia mas Sí. tanto splica mi mes mas mihó dicon etcetera ta locual cu nos no tabata haci antes anto Antes. mi ta No, keda paso pió. antes ora loke papa bisa ta asina i ta. Ta asina kla. Awoki, pero Awoki. dikon? Pero kon bin? Pero dikon Juisto. e si? Dikon Yeah. anto e ora e aserkamento. Yeah. Anto den tur e layersnan, no? Skol, deporte, klupnan sosial, etcetera, etcetera. Seintje, papiando di futuro, ki konseho lo bo duna un hoben Paso hopi hoben ta bisa no, politica no. Pero tog, ki conseho lo bo duna un hoben cu ta interesa den un carera politico? Bon, ami semper mi a bisa y e ta pone mi ta mi ta bo sa motiva tur un hoben pa nan ta mas cerca di politica. Mi ta splica nan esey y mi ta splica dicon tambe. Pasobra politica ta bo futuro. Si bo mes no tin aspiracion pa subi lista politico, pero sigui politica. Ta aware pa ken bo ta vota, ta aware dicon bo tin cu vota, ta aware con nos constitucion ta hinca den otro, pa bo por compronde decisionnan cu ta wordo tuma den bo pais, pasobra bo tambe ta parti dje pais. Anto, awor aki como hoben bo mester ta mas cerca, pasobra ami semper a bisa, Tur bia bo ta tende antes hende nan ta bisa, no, politico ta shushi, pero nan t'ei. Nan mes ta keda. Anto tur bia e hoben ora e purba drenta, ta purba modo di tene afó. Ami, ami a bringa drenta den sistema, ora mi a drenta den sistema mi ta evita tur e hoben, pasobra e pensamento dje hoben ta yuda bo tambe di mira mas ayá. Bo tin ku komprondé tambe kiko nan ta mira ku abo no ta mirando awor aki. Meskos ku ami tin problema kon esnan politikonan mas bieu ku mi ta mira kos, anto asina tambe tin hoben ku ta mir'é diferente fin mi. Anto bo mester ta habrí pa bo por komprondé pa mi por pone bouwsteennan pa mañan ku Dios ke nan ta mion ku nos. Ami ta kere den esei. Anto esei ta e filosofia ku nan ta usa tambe na na Middle East. Ke si e United Arabe E filosofia ku nan ta usa ta ban traha pa mi next generation Ta ta mihó mihó. ku mi. Anto Juist. bo ta mira e progreso kada Ja. be pasobra nan ta take care di nan hendenan. Anto nos tin ku komprondé ku nos tin ku kuminsá take care di nos hendenan. Take care pa mi yunan ta mas mihó ku mi. Mi yunan sòru pa mi ñetunan ta mas mihó ku bo. Anto asina nos ta konstruí un mihó pais. Pais. Seintje, duna mi tres palabra kortiku asina pa nos sera. Pakiko un hende tin ku vota pa bo? Dikon? Dikon mi tin ku manera nan ta bisa basha e bala pa Ruiz Santo? Dikon? Dikon? Bon, bo basha e bala pa mi, lo bo sa ku bo voto no ta pèrdí, lo bo sa ku bo tin un hende ku ta traha, Bo sa ku bo tin un hende ku lo ta honesto ku bo, bo sa ku tin un hende ku ta kèr pa e pais aki. Mi ta hopi patriótiko, mi stima mi bandera, anto mi ta kèr pa mi pais. Anto, si bo ta kèr pa bo pais, bo ke pa un hende kèr pa bo pais manera bo ta kèr p'e, bo ta vota pa mi. Hende den politica, mi ta contento cu bo tey, danki, corda laga bo comments nan, bo preguntanan, si bo ta bisa mi Ruf, e next invitado haci e tal pregunta, corda bon, inspiracion, basa bo preguntanan riba inspiracion, filosofia, riba etica, riba karakter, dos pregunta politico pa cada sessie, esey mi tine streng streng paso e hende ta central, pa ken bo ta vota? Pa mi esei ta e kos di mas importante. Mi ta topa bo bek den otro edishon. Masha danki.